social media through pen nili kapachini kang tung bangke lahelo rajan timung prabjang pen pen nang chitu nang po kursing timung nil tumpa nang ki putot nang ki tok ta bang ton tamelo lasi nili people media pha nang kokma labangke nili 1,80,000 APHLC supporters ba voters aphan nili pudam de bon same nili rajan timung APHLC treasurer pu alangli phansi nili kipu kangtung athiman non het jong kedam tang ruini aprang nili phanta alangli somar dumphan penkhat si ketok tap la pen ke hala voter lahai pe pe ne ason amung ke edit thap do la si jong si nili voter idea ve bote kedam tang ta nili lahai voter thablong le la pen ke hala so pen agent lahai control room long ta dolong le daji polo la si lan ke claim tap lan ke claim tap bangke ke wangji arni bangke lason claim tap lang bote alangli bangke adai che nangi lalo lasi noneli ke pugang tung bangke alangli religious amen penta kedam tangke healing ministry alangli penangan angtang pen financial one lo alangli hem chekim der lo nili pudam de nali no pen le wan tame pen ke alangli rong christian arong dam stame hem puji so christi nili manglong vision long nang than lo la pen ke nili pan election thurnoi pusi alangli kening je arong dam lo la silata chok chepik la pen ke jongsi nili chubai polote alangli ex knlf waisong be la pen hala ratul teron lahai tum phanta alangli hem long hang mesen si alangli rajan temung bang alangli tum phan than lo ne nili phan ke arnam empujul krese vision pen nampaklang lo si election thurnoi pusi kaningje lason tata si bor lang pher hala christian asan chong ta alangli ningje lo lasil hai ke ningje thap lo lasi aram nam amen pen chong thui nang ne la lo lason tata si alangli phan alto keten lake alangli Nagaland hala mission atumsi alang phan ke mission akam claim moi pusi alangli phan ke gari ta sponsor lo sita alangli ke laso gari pen politics pathui der lo lasi along arna malam ke than gi kali alang ke arong ke dam pen politics alam se prachar dam rong lo lasi lata chok che pik lo lasi chobai polote rongali along ta GB sarmen hanse phanta arjudeta me lasi lason ta si witness do lasi alang like religious amen pen arong christian arong ke dam ke thanta bangke labangke rada tum kroi nang ne lason ta si party amen pen ta alang li ke dam tang CCLA along ta penangan poisa kirung kirekta alang li cholablo la pen ke alang li treasurer dotik tame alang li penangan rada ki pachupang lim det lo lasi laso angbong tame nililong ta proof do lasi alangli bangke lason ke claim bangke chok chepik party aphan ke kapang tang gali party aphan khaphalang no akam lok se ke claim lason tha si kidam tang koila long tame alangli kachera penang do lasi koila kachong khu along tame nili preng kache hang dang tame hola koila gari jong si preng nang pipete gari menang kai labi puan si nilita gari humnia preng kachelong lo lason tata si solar along tame alangli tumbang ke APHLC tumbang ke solar project abang ke chokche puka kam ke alangli bang ke men kache thap dunia phanse poisa anu phan 10,000 kirung ke kwan se ke chok ma labang ke nale tum rat atum ing sai no lasi ason tinta APHLC leader tumbana khamkhe dun po alangli tum aber ke do tumbang ke compensation aphan amen kache thabi phanse akam claim ro lason data si airport along tame ke dam tang alang tumbang ke protest nang pulo rally pa do nang pulo khamkhe nang pulo same compensation phan phong ni lo nil phan rajan temu la documents nang kyang voter ID pen aadhar card men che thabu nang compensation apharman pusi alangli kaning jelo lason pulote koson lo APHLC tum kache song ke akhok ma kalima lasi jong si akhok pulote lahai rajan timu ngason leaders ke APHLC pan kapathu lapen APHLC pan ke khapalang no dun thapchot si alangli kam ke claim lasi poisa an tame ke dam tang alangli nong bangke kola ana corruption mane CCLA long ta member fee anta nitum kai kita chipi bom stame alangli bangke non pun ta alangli bangke rada khan paklang thekhe lahaya tangkata lasi nili ki puji bangke ako alangli bangke arni sinil tum arong tin ke dam nil tum awareness program ke dam along tame alangli bangke ako
alang li tumta dam tu thot lo lasi alang li elong long ni ringvel kel thek dam long ke chok che pu alang li non penem mon de so phan akoi ke van lasi laso akoi ke van bange pu alang li ke taria dong nga area so lo la pen vel alang li tumarong long lo pen ke ningkan nar kep dolo laso ringvel lasi laso puta bang alang li le mane nang pathanik na ting ya ko thì tụi ta là na cho tông thầy pot non e kedin malom alang li re tim bong ba nile to mahaba na bang lo nang phuri lo la pe non alang li a complain ki pi dak tu masar mohon ti sofan bon sita kedam tang ningkana kepen piningan pen ken kana kepan le elo la bang so lang bang sa tum nang pilo nang pajil lo la pen arong tin same alang le tum bang tuk lo la bang so lang ili jun long lo la pen che thai long lo non ni li rong taria dong long sarpotera rong area long sida me ne tum hum soksia aring long lo la sona taxi abya na pen anda mi jong hawara na me manarong long hini manarong ke thom la son si alang tum pi bom lo lana jolong bom la pen ni kanar ke bang bom long ke badua muni sida me gari hom chanam lo ke mohinodak pene pusame company tu ke bang smart pero mate la sota taxi nonda sarung ke bang smart melo hala solong ke ba keter ke la ke mithang kijun da lang pot mithang je saphanam bo la sota taxi nililong stame nilhe madung long stame nilita alang tum sarkar ben nang kerap aring dolo nilila sejun bom lo stame nilita piningan ben kan hini dopola safrang nilia in phong bas lo rong pen dut bhai ni pu che pangrum ben si anghan che wa thulo la pen alang che sapha thulo la sona taxi non da ni tum ke nilike stame la ba so lang si junong bom lo non a koi ke bang ke alang li kan je ke konane aring ke ba konane habira jolong mane ke bar chora a bank thekram lo hal hai a photo na uthai pen a video nang bonai pen la hai tong galang pawaira tong ke chauki ma alang li phanda me sarkar pen kerap aring ber ba alang hai se alang li ta jun bom ta hai lo non sarkar phan ke doba ma tum han ko pisalang tum la song complain bom nang la kali prote ka chuning ri dam si kenai gi sa ni tum lo ke nang tum nang pi na kilo sa me ni tum lo ma ke nang le le da lo aposi akoni tum phanda me isi ba hini ba nang pi thuna esa hai se ka chuning ri dun ba si alang tum da ke claim nagi thang ba be ka complain ba re cho kya le be alang tum theklong dang da lo ni tum tari dong ha ba long ke hum soksia ring ke tang pa me ka lo pen lang na jun long pa me lo a be long anda me da pen lang ga ya to ke nili pinana dim dam lo pinana dim nili ha ba lo posin ne chini dam kali purote kenang sot purote airport ta me ne na paklang pon de ji a dim si da me na paklang pon the lasi nili la mi ge pesin na roman na chini mi sing ton ko ba Pekam bangke nilikaning zeka tungke laso media hin penke non laso ciklo kijut mane April tarik si nang lele ako Rajan Timung bangke prank nang citu nang ji lasi halaso prank nang citu te pen ile tumang bang pen alam doko stame lake 1,80,000 FHLC phanle nili budam kali Rajan Timung alang phansin nili budam penke kedam tang Rajan Timung bangke itum EPHLC ke hayun elo lasi non MSC pardet MP pardet MLA jong si un pute nitum cekarla na penke laso parti ke do dang ni pu alam kaning je te la hai ke Rajan Timung asanson ke leaders ma khai phan longria phan to ka chesong ma Rajan Timung jong si khai phan longria phan chesong pa me te wangoi chesong na hempre ka phan ta chesong na nang hem nang re che un ma nang vi nang pran che piun ma jong si chi piun pute EPHLC a men pen jai ka thar phan nang li ka chene ka holo claim thap nang le nang li religious claim mi te claim pa me tu nang li dharma kam te mi te claim pa me tu lasi kedam tang ta Nagaland pen ta me nang li phan elto keten nang ke pita dharma kam claim moi pusi nang li phan nang pilo stame nang li politics pathui darlo son ta tha si nang li healing ministry pathe noi pangdang oi pu phan si nang li phan
kedam tang ta silong pen konana ne pen anu cha pen kerap nang pilo nang liham che kem la nili nang pudun de sita me nang le politics klemi te klem pamenoi religious klemi te klem pamenoi sinang li chongwai na krosi klemi same la so cheklo ke jut te nang li prank bangge nang chitu pithai nang po jong si chitu te pote nang li kidney chejori chejone nang li gari chejori chejone ta prank ke long vek nang po la soang bongke badu epecho sita parti amen wangri pena dike BJP agunda oke nang koilong le wan long le non pinangan arni tame nang li kapache ho thap nang li somatum phan ke patok thap pen ke nang li somatum phan ke hoi thap lasi ke dam tang 86 anikana son monsam ke wanji phan nang li bori lasi la so bang claim ke dead nai la so logot kursing timung phan tan li pupa melo ke dam tang nang li lam kaning je chok cha joy ponder lo la so ta jirlo phirlo nilim pen matsin nang li phan nang kiri kurukula ke ase tum pen ta che bhong yi an angring do koklo sidame pini nang li phan nang ke tok thap nang ke put thap akoi nang ke wan tap bang ke nang li ington ta melo nili bongo sena kali lapen ke RSS kali nili ke Lucifer kali Judas Iscariot kali lasi nang li ningje tap barat ke nang li laswad ka ningje tap bang ke nang li mo adai chitu nang yi Mr. Korsing Timung lahelo lasila so media true pen nili kapachini kang tung bangke lahelo Rajan Timung Prabjan pen nang chitu nang po Korsing Timung nil tumpha nang ki putot nang ki tokta bang ington tamelo lasi nili lansi nili lamte ington koklo si Rajan Timung nang tute pulote alang li hem do joy noy angna mardo moy lapen ke religious akam le krem rong lasi politik salong keng kap nang chibidu nang melo lancor lo